Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti umuna a Timoteo Kapitulo 5, versikulo 8. Ngam no adda saan ang mga sikaso kadagiti kameng ti kabagyan na. Nang runa dagiti kameng ti familyana, tinalikodan na ti pamati kat dakdakes pay, ngam iti saan amamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, Candy. Nanang, kasano da ito yan? Sumangpat ka nun ni Randy. Ni ading mo. Ay kaano asumangpad. Intun umay abulan. Ay katmayat ano kasta. Anya kumati pagmayatan na. Ay na, 5 taon ajak nakitkita dahi di akapsat mo. Mailiwakon kan kwa na. Ngam nanang, papanawon da tayon ditoy. Anya. O may kano agyan ditoy ti pamilya na. Apay ngay. Kat agnanaad damutan ijay Bicol. Dito'y kano ti pagyanandan, taag negosyo da. Imbaga ni Rande, apumanaw tayon ditoy. Imawag di asawa na. Dayta ti imbaga na. Ay, saan amaaramin ni Randy dayta, Adela? Amok, tikabsat mo. Matuloy ti panagawid ko ito umay abulan. Umayda ka sa batin kadagiti anak mo. Ibagam ka na ng tagawid ha. Amudan naibagak pa yan kadakwada. Apumanaw dan ijay balay, ijay probinsya. Anya? Wana, tapno agbirok dan iti pagakaran da. Nasaysaya at nanasapsapa ng baga. Agnegosyo tanto ijay, lakay. Bakery, kan meriendaan, ti patakder ta ijay. Kasano da ito yan, lakay? Papanawon da tayon ditoy, di kabsat ko. Anya? Iso anas kan ang makasaraktan iti pagakaran tayo. Sa bagay, daga, kan balay ngamin daytoy ni Randy. Tawid na daytoy. Anya nga iti ko na ni nanang mo? Saan na apat yan apapanawon na tayo ditoy? Kasarita na kano ni Randy. Siguro, nakaornongin ni Randy iti Saudi. Iso ang napanunot na tagnegosyo diti Pilipinas. Wan nga rod. Pudno matkit di abalay ni Randy da ito'y. Iso sige. Agsapol ta nga rodan iti sa balya pagyanan ta. Ay, simbang pat kagaya man, anak ko. Una nang, kadwak pa yan ni bakat ko kung dagiti anak ko. Ay, win nga rod. Ay na, limok magnibakat mo May, apay nga di kayo pa imutla nakapanaw dito Ha? Binilin na kayo mutan ni bakat ko apumanaw kayon. Ay, barok. Kaya't ka kumapay ang makasarita. Apay? Ay, dito'y kami kumapay nga agyan. Aging ga makabirok da Adela iti pagakaran da. Ay, saan Nagyan kay lang arudan dito itinabayag. Rande. Da kami mutan ti agyan dito Agkit-kit daw kami iti dispensar kan kaading. Ta saan kami pa'y anak kaakar. Ket no naunday apanawan ti panagtalinaad yun dito Randy. Kasapulan mi ti agnegosyo kung ni bakat ko. Panang loko da itangar aramidon nyo. Sige. Bayan ta kasaritak nilakay ko. Sige, tayo pa-renovate mi da ito'y balay. Iso amang kita kayon iti pagakaran nyo. Kasta alakay, pilitam ida apumanaw. Inaramid kon, ti kayat mo. Wana, natangken ti ulo dagita. Bayamon, ta nagkarida mo't apumanaw dan. Una, tano makaipatakder tan iti negosyo ta ditoy. Sigurado nga adun to ti customer tayo. Kasano nga mumet? Ay na, adadagiti gagayem ko ang mabaling ko nga ayaban. Di ka kadi madanagan. Kabailak nga i-manage ti negosyo ta, lakay. Basit lang dati pagyanan tayo abalay, nanang. Ay, sana bale, anak ko. Da kayo man, no kaya't siya ti magkipagnaad ka da Randy. Ay, jak kayat. Amumat. Jak kadut-dutan di asawa na. O di agiin nanos tayo nga rod ditoy. Ay, katuan anak ko. O
Anya, kayat mo kadimat laang ti design da ito impatakder ta bakery? Kaya nga tati budget. Apakit dinasan? Anda ko makiddawakan ka numabalin. Anya da ita? Numabalin, alaan ta ko maninanang dito'y balay. Anya, ay sana mabalin. Ha? No agkin no silap kamin tumat laang kininanang mo, ay saanan? Nakita kami dyan nagakaran da balay ka ni Manang. Basit talaga. Amumot ta ni Nanang. Bakitin? Ay nadyak kayat. Ah. No ipilit mo ti kayat mo, agsubli kamin ijay bikol kadagiti anak mo. Dalya. Diyala kayat tagtarakan iti bakat. Kayat ko ti agnegosyo. Nawatam. Nagmayat na ito yung patakderyo a bakery Santay nga rod analpas. Adupay ti kurang na. Ay katlipasin nyo na. Ngamin, da kayo ti kapintasan iti bakery dito lugar tayo. Dakkel mo ti gastos. Kasta talaga tag negosyo. Ag-invest ka talaga. Huwin nga rod. Ket kasano nga agsubli ka pa iti Saudi? Saanan? Magtinulong kami langan kan ni bakat ko amang ipataray dahil ito'y negosyo may. Ay katmayat Makaduwam pa iti pamilyam, pare. Randy, umaya ko madumawat iti paggatang iti pang maintenance ni Nanang. Anya? Ay. Apay asyak ti pagdawatam? Ay, Adamot pensyon na. Kansi ka. Apay di mo lang may gatanganan? manulaang mo ti sweldo ti teacher ngay. Adapay dagiti anak ko. Adapay araramidet. Apay, adapay bagam. Apay, nagkapuam ta narabyan ka. Di magasak kita balay da, Randy. Nukas ta. Nakitam jag dinamag na bakery da. Napintas ka no kad. Talaga anapintas. Nagsarita kayo ko ni Randy. Wan nga rod. Inturturad ko adi mawat iti pang maintenance ko maninanang. Ngamawan inted na. Unay mo da kabsat mo. Imbag ko man sana naggapo di Saudi. Saan lataan nagbalbali? Ala, bayamon. Sumango kan di talamisahan. Tamangan tayon. Nakaluto ako. Kat, ninanang. Agit idda, tamaulaw ka no. Simro man ang ti sakit na. Naskan ang maigatangan iti agas. Nasayat mo ta nakaumay ka dito'y panaglukat dahil ito'y bakery may, pare. Mabalin ka di asaan kat agkumpari ta. Puro baknang dagiti nimbitara ma. Di kotse ko naman. Siyempre ba ta? Sana basta-basta dahil ito'y a bakery. Sa bagay, Iso adagiti mo't babak nang ti customer ko. kasano nga dagiti middle class wenno dagiti marigrigat. Ay kat ijay ordinaryo a bakery Nang lokatan jay bakery darande, kunam. Wan nanang. Limabasak ijay itay. Nakita nak ni Dalia. Ngam di nak mo't inayaban. Ay, amumatan ti ugali na. Pampanunutek nga rod nanang. Nga agnegosyo akmatan, tani talaga akurang ti sweldo. Ay, sikaman kit di anak ko. Sentro, daytoy ayan tayo. Napintas no aglako-lako ka iti makan. Wan nga rod nanang. Naanos ka, kan nalaing kang agluto. Iso apada sa ti aglako iti makan. Ustupay day talakay. Aginanakatan ni Aldawan. Nas ka na malpas ko dahito pwestong bakit. Tarugyam mo taglako-lako iti merienda. Wan, malpas tulat ta dayta. Ala, umay kakit din. Mabit lang. Ilipas ko lang ang daytoy. Kita Randy, ado-adagos ti customer ta. Huwin nga rod. Puro amin baknang. Iso kabalan dati gumatang uray ng ina. Pang sosyal da ito'y bakery talakay. Saan nga min basta-basta? Anya nga tanong mga ramid tamot itinalaka a klase at tinapay para kadagiti marigriga. Ay saan ibabam lang ti kalidad da ito'y negosyo. Bayam apang baknang laang. Ay nananang, nagadumutin ang dagos ti customer ko. Ay, kat nasaya at anak ko. Talaga anay ti anegosyo ti swerte para kanya. Ala, ituloy mo laang.
Sapay kumatag na nayon akastoy. Ay, no ka ba ilaklak o matitungulong? Saan ni nanang? Dito'y kalaangan balay. Ikan kantulaangan iti kwartam. Manungay ang tinaurnong tayo di bangko, bakit? Apay adamagam date na. Ay kahit ko amaamuan Tadi mo mo't ipaigam kanyak ti bankbok ta. Ay sana mabalin. Ita niya aga po. Tapno itad mo laang kinninanang mo. Wenno kinnimanang mo. Anya? Amo kunti style mo, Randy. Jak ipalubos nga ikam ida. Nagrigrigatak data. Ipadawat mo kit den. Nanang, kanayon mat nga aga pa dadalya kan Randy. Taapay. Kasano ngamin kano daytoy dalya. Isulaang kano ngamin ti akin agam iti bankbook da. Ay, kunakon kat, maadaan da iti problema. Gapo iti ugali day jay adalya. Kanayon da kano agbinbinog kaw. Ay, una yan. No kasta ti ugali da adwa, maperde ti negosyo da. Apay asyak ti pabasulam. No awanin ti umay gumatang iti bakery. Kasano asaan ta maawanan iti customer? Kat baknang lang met ti kayat mga customer. Una, tayo suda lang ti da kwartada. Kamali day ta kapanunutam, dalya. Diktaran nakit din. Business management tinlepas ko. Amok no kasano apatarayan ti negosyo. Sayang lang ti kwartak ang nagrigrigatak ang aramat di ta ang negosyo. Gaputa di mo ammo ti agi manihar. Nabangkrapan. Sumardan kan! Ay, awanan dalya. Gapo iti ugalim. Awanan ti negosyo ta. Ay, jakla ko man intalakkan ka day ta kwarta. Bakit? Ata ni Randy. Kaya't nakakano ang makasarita. Asikaswam pa'y nagiti customer, tagsarita kami. Sige. Randy, nakapasyar ka? Pumayak man umutang iti kwartam. Anya? Kwartam, punak. Bayadak tumut lang inton makasobliak iti Saudi. Apa dyan negosyo yo? Anya tinapasama? Nabangkrap nga rod. Kat, agsubli ka iti Saudi? Pautangan na ka di uno saan. Unay kat day nga ugalim, ayaran di. Ay unay ta nagadupay la damagdamagan na. Painteresam di utangat. No agdwa-dwa ka. Adda may pautang ko. Ngam gapo iti kasta nga ugalim. Di ka kayat apautangan. Anya. Sursurwampay nga umuna ti agpakumbaba. Kan sursurwampay ti agdayaw. Sakan to agsubli kat umutang ka. Kat dita, pautangan kanto, Randy. Ado, dagiti tattao, agapo tabimak ng dan, saan dan atalyawan, dagiti kabagyan, wano kapamilyada, nga kasapulan iti tulong. Ngam ti agtalinaed, asipapakumbaba, kan nasaya at ti ugali na, bendisyonan latta ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay. Naimbag nga oras kada kayo amin.